C'est Tomiki, c'est la preuve que même les blends faussement japonais peuvent être intéressants et bons. Intéressant d'abord puisque ce mélange de malt japonais et de grains importés a été vieilli en fût de pain japonais avant d'être réduit dans une eau de mer désalinisée. Deux processus assez surprenants et plutôt innovants qui, vous allez le voir, laissent leur marque sur ce whisky. En effet, c'est vraiment le côté salin qui sautonnait en premier lieu et on a ce côté un petit peu résineux qui l'accompagne. C'est un nez assez vif, mais on a une douceur vanillée qui vient arrondir le tout et équilibrer surtout l'ensemble. La bouche est très fidèle au nez, on retrouve vraiment cette attaque saline et tous les autres éléments d'ailleurs dans un très bel équilibre. On est sur un whisky assez vif, mais c'est une vivacité plutôt aromatique, salinité oblige. Et du coup, même s'il y a une petite chauffe dans l'œsophage, il n'y a aucune morsure alcoolique vraiment désagréable. Enfin, on a un début de longueur de bouche qui va tirer un petit peu vers le pâtissier chocolaté, ça reste léger, mais c'est notifiable pour ce genre de whisky d'entrée de gamme. Les 50 centilitres de la bouteille m'empêchent de faire de ce whisky une vraie bonne affaire, mais à 37 €, on reste dans quelque chose d'assez bien pricé, surtout pour une expérience qui offre des arômes assez peu communs. Et c'est pour ça que